Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Aappaluttunik kiatillit ippassaq pissangatitseqisut Team 62 Kulusuminngaanneersut unammisut isiginnaalerpagut. Ippassaq marloraartortarivaat nummer 17-imik kiatilik Celine Lyberth. Målimiittuallu Anne Louise Heimer ippassaq I-69-imut unamminermi arsarluaqisoq aamma unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq pissanganartoq takussallugu ullumikkut qanoq ingerlajumaarnersoq. Anførerit Olga Mikaelsen nummer 33 kiatilik sakkortungaatsiartorsuarmik isimmitsisarmat takussavarput aamma taanna ullumikkut ingerlateqqiinnarumaarneraa. Ungataatungaani aqutsisartut ullumikkut allanngortilaarnikuuaat Ulrik Maratsi aqutsisorivaat ippassaq Harald Uitsa Tikitseq ungataani aqutsisoreerlugu. Team 62 ippassaq tassa I-69-imut ajugaavoq, marloraarluni I-69 ataaseraartoq. Unammisassaat B-67 Nuumminngaanneersut aningallarput maannakkut kissassernermi kiateeqqat atukkatik unammissutissaminnik kiateeqqanik taarserlugit atisiartoqqaaramik, taamaattumik erniinnaralaannguaq tassa maanga unammiffimmut isertussaapput. Uani unamminermi aqutsisuusussat Paul Olsen aamma Joshua Poulsen. Hans Miki Geisler ungataatungaani dommerini nakutilliisooqataassaaq. B-67-ermiut anførerit Nancy V. Stein takanna aamma iserluni makitsinissaminut piareerpoq Olga Mikaelsenilu makitsissallutik kikkut aallartitseqqaassanersut aamma makitsinermi ajugaasup toqqarsinnaasarpaa arsarfimmi sukarsorsuerlerminngaanniit aallartinniarnerluni. Ippassaq unammineq Team 62-imut sakkortusimassaaq. Tupinnassaartimikkut malugisimanagu unammineq aallartissagunikkut, taamaattumik takussavarput uani ullumikkut unamminerminni qanoq ingerlajumaarnersut. Kisianni nukittoqaat imminnut ippassaq illersorluaqaat. Pingaartumik immaqa aamma arsarnerup aallartinnera qanoq aallartissanersoq aamma pissanganassaaq. Suu, isertitsiartoqarpat taanna unamminerup, una unammineq imaassinnaagami naligiiffiungaatsiartoq. Unammineq aallartisimatsiaannartoq ilaannikkut piareersimanngitsuugallannikkut isertitsiffigineqarneq. Unamminerup sinnera aaqqikkuminaattorujussuarmik inississinnaasarami. Aap. Timersoqatigiiffik Milaalernaat 62-iminngaanneersoq. Ippassaq aajuna taanna arsarluaqisoq nummer 20 imaluunniit sungiusaasuup sanianiippoq nummer 17-imik kiatilik Selina. Selina Lyberth. Selina Lyberth. Ippassaq aallarteqqaartuutitatik taakku isersimateqqaarniannguatsiarpaat, una ippassaq marloraartuusoq aamma unammineq aallartimmat Selina Lyberth anisimaqqaarnikuuvoq. Taamaattumik uku isersimaqqaartut tassaapput Haldora Mikaelsen, Olga Mikaelsen, Lauruttuaq, kiisalu Jakobine Uitsi Tikitseq. Målimiittoralugu Anne Louise Heimer. B-67-ip målimiittua ippassaq aamma ajunngivissumik arsarpoq Regina Mathiussen. Suu. Tassa K-33-mut unammipput ippassaq ataaseraarfigitillutik. Kisianni aqqanileraarlutik ajugaallutik. B-67 maannakkut Niviaq Skifte Knudsenip tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. TM-62 maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Sukkasuumik saassusseriarnissamut UKLTV periarfissarsiornialeraluartoq målimiittuusup avalaffigilluarpaa. Ippassaq TM-62-ikkut aallartimmat tassa uanga tupaallaatigisara ilimanarpianngikkaluarlutik sukkasoorujussuugamik. Eqqissisimallutik, ja, periarlutik taava sukkatseriasaartarlutik. Aajuna. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Olga Mikaelsen. Soorlu oqarnittut tassa sakkortoorsuarmik isertitseriarsinnaasarami taanna. Aammalu. Tunniussaq. Olga Mikaelsen periarfissarsilluaraluarpoq. Målmandi inorsereeraluarpaa. Tassa taamaammat pissanganarpoq una unammineq. Qanoq ikkumaassanersoq. Sinaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Niviaq Skifte Knudsen. Takanna piareerpoq. Aja. Sinaaniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Qanormita periarfissarsiorniassappat aamma ippassaq aallartissutigivaat TM-62 illersuiniarnermiittorujussuulluni. Aap. Kisianni tassa saassusseriataarnerit kinguneqariataarsinnaasartut taakku ulorianartunik atorluartarpaat. Sakkortuumik. Niviaq Skifte Knudsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Måli toraarluarluit Lykke LTV aamma ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Celine Lyberth arsamik ingerlatsiniarnermini orluarsisiulaarami tummarnerliulaarluni. Sakkortuumik naqqatigut. Freja Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aajuna Lykke LTV misiliigaluarpoq. Tassa massakkut TM-62 kæde to isertinneqarpoq. Ukioqqortunngillat ukua tulliullutik isersimasuulersut avalassimasutut. Kisianni arsaatillaqqeqaat. Freja Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aamma arsalerillaqqittuugami. Suu. Aajuna aamma ippassaq arsarluarnerpaat toqqarneqartoq isersimavoq. B-67-ikkunni nummer 37 kiatil Monika Heilmann. Tassa kæde aappaa aamma isertinneqarami B-67-imi. Målimiittortik siuaqataatillugu soorunami unammineq siulleq qanoq ingerlasimanersoq aamma sungiusaasuat misilittagartoqigami Patrick Frederiksen. Ja. Misissuataarluarsimassavaa qanoq iliorfigineqarsinnaajumaarnersut siuaqqataammissortiariarluni Regina Mathiussen målimik saanut inissippoq. Ajunngivissumik. Qujanarsuaq. Itersaarfilianis. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målmand perianngitsoortivikkaluarpaa. Ja. Naluara målmandi anilersoralugu. Aap. Ilaginnaannarpasinnera. Kisianni tassa isimmissillaqqippoq ukua Team 62-iminngaanneersut. Aap. Sakkukinneq ajorput. Iserteriagaat amerlasuut. Tassa B-67 sungiusaasuat aatsaannguaq eqqaatsiarpoq Patrick Frederiksen aamma avataaninngaanniit taamatut oqalorujuinnaavittarpoq arsartut. Taamatut qanoq periuseqarnissaannik siunnersorusaaginnaavittarlugit. Periarfissarsiuleraluarpoq aamma Liliuttuaq. B-67-iminngaanneersup Camilla Egedep tunniutaa. Camillamut uterteqqinneqarpoq. Avian Johansenip unitseriakkani iluatsinngitsooramiuk. Ungasianiit. B-67. Tamakku aamma ungasiani iserteriakkat ugguuna ulorianassuseqalersinnaasarput. Målmandi passeraluarpagu arsaq utersaarpat. Målip taannguanniit iliisa arlaata arsaq siumut. Suu. Isimmiinnarlugu iserteriarnissaanut periarfissaqalersinnaagami. Tassa massakkut kæde 3-mut pivugut, B-67-ikkut. Kæde pingajuat isersimatilerpaat. Aa, tassa dommeri aalajangerpaa B-67-ini anisinneqarsimasoq. Taamaalluni Team 62 ilummut aana arpatassinneqariataartoq. Nuutingajavikkaluarpoq. Regina Mathiussen aamma qanoq pisoqalernerani paasinnillaqqikkamik. Aap. Imatullu nangaanani. Suu. Olga Mikaelsen tunniuteriakkani. Anita Fleischer. Team 62 arsamik aallartitsivoq. Nadia Wistein periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik iserteriarneqaraluarpoq målit tuniorujussuarnagit. Sinaaniit B-67. Arsamik aallartitsivoq. Arnarulunnguaq Messiassen, målmandi aamma siuarpoq. Nansip qeqqanut. Tassa aamma ataatsimik amerlanerussuseqartuusileraluarput taamaasillutik. Aap. Kisianni tassa målimiittuusup nalilersugassariaqarpaa måliminnut piareeriartupallannissaanut qaqugu piffissanngussanersoq. Aap. Aamma periarfissaq. Au! Isertingajalluinnaqqissaarpaa. Isumaqaavikkaluarmat tassa isertileraa. Knudsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kisianni tassa Team 62 målmandiap qulaatigoortunut aamma periataallaqqikkami. Suu. Aamma nikiaarneq ajorpoq qanoq pisoqarumaarnissaa. Naatsorsorluaqqaartarlugu. Suu. Tassa arsaq isigilluataaginnarnissaa tassani aamma miloriussaaq una. Aap. Tassani iluatsingajavikkaluarpaa. Iluatsinngitsooraaginnarlugu. Lyberth periarfissarsiorpoq. Kisianni aamma B-67 arsartuusugut tassa takoreersimassavat qanoq sissueqqissaagassaatigisoq. Aap. Aamma U15 maani unammersuarnermi peqataanikuuvoq taamani ATA pissartanngormat maani Inussivimmi ingerlanneqartumi ukua B-67 arsartuisa. Taamaattumik qaqugutsimanngilluinnarpaat pikkorissusaa. Ja. Kæde 1 taanna aallarteqqaartuusoq massakkut isertinneqaqqippoq. Minutsit arfineq-pingajuannut ingerlaleriikatappugut. Aap. Ingerlapallappoq piffissaq. Ajornaqaaq. Soorlu pussunneq. Siumut. Lyberth periarfissarsingajavikkaluarpoq. Aajunali! Periarfissaq. TM-62 siuartillugit isertitsivoq naava Maqi. Utersaartoq tassa. Målmandip asserluaraluni annaakkaluarpaa kisianni arsaq tigunnginnamiuk taava utersaartoq. Taamaalilluni Laura Maqip isertippaa TM-62 ataaseraartillugu. Takoqqipparput målimiittuusup siumut tunniussillaqqittup aamma sunniuteqaqataasinnaanera. Aap. Målimiit saassussineq aallartippoq Celine Lyberthimut tunniunneqarsinnaavoq. Isertingajalluinnaqqissaarpaa Niviaq Skifte Knudsenip. Freja Frederiksen. Assorsuaq arsimi illersuillaqqippoq, arsalerillaqqilluni. Ja. Freja Frederiksen. Assut allariasaapallattarpoq Olga Mikaelsen. Aap. Arriilisuusinnarlutik tassanngaannaq pisoqartitseriasaartaramik. Sukkasuumik saassusseriartoqassanerluni. TM-62-ermiullu ukua piareerput. Unammineq måliminnut isertitsigaluinnaqqissaarput. Arsaq siulliuffigiunnaarani. Tangialaaginnariarlugu isigaluinnaqqissaarpoq. Olga Mikaelsenip iserteriagaa. Aamma sukkagami saassusseriataartarami taamatut. Nakkutigisassaavoq. Tassa ukua TM-62 arsartui sapaarlaattarnerat akulikippoq. Aap. Piffissami sivisunngitsumi tamaviaapallariarlutik. Ja. Taarsertittarput. Una periarfissarujussuarmik aamma tunniunnera torrallassimasuuguni. Suu, Monika Heilmannimut arsaq apuutigaluinnarpoq. Aap, dommeriaappaa taanna taliminnik atuisimasutut nalileramiuk. Sakkortuumik målip tungaanut isimmissinnaavaa. Tunisassanngortoqarpasinnginnami. Aamma naatsorsuutigigunarluaramikku immaqa taamatut. Aap. Celine Lyberth. Aatsaat isertitsisumut B-67-ermiullu arsartuisa ilaat. Camilla Egede eqqorsinnarlugu arsaq animmat teqeqquani Team 62 arsamik aallartissanngortinneqarpoq aamma teqeqquaneeqqissavaat. Tassa tikipallattaqattaarpaat. Aajuna. Ajornanngitsumik. 62. Iiliuttuaq isertitsisoralugu marloriarluni maanna siuarpoq. Ammanimininnguaq atorluarlugu. Appalersorpiarunanngilarluunniit isimmerialernerani. Aap. Aliikkusersorneqarluaqaagut uani unamminermi. Tassa B-67-ip arsaq tigummiarnerugaluarpaa tassa kaaviserusaartarlugu taamatut. Kisianni sukkasuumik saassusseriataallaqqippoq assut Team 62-ikkut. Au! Nancy Wistrand pissarsiarigaluarpaa. Assa. Sassarterluarpoq. Unammineq una pisoqalaavissarniarunarpoq. Tassa taamaappoq. Uanga ilimagisanni una arsarneq pissanganarneruvoq massakkut isumaga malillugu. Selina Lyberth arsamik aallarussuuvoq. Sukkavoq arsalerillaqqillunilu. Aamma tunniussuarpaa una. Normillugu. Sinaaniit aallartissavaat. Laara Uttuaq. Iluatsinngilaalaarlugu. Isertitsisuata Laura Maqik aatsaannguaq iserteriaraluaraniuk. Minut 10 qaangiuteriikkatannerami. Aap. Kiana nalunaaqutaq paterileramiuk. Måli tuniorujussuanngikkaluarpai. Kiana nalunaaqutaq amuarami. Lykke LDV. Lykke LDV periarfissarsiorpoq. Ai, illuttulli. Suu. Aporneqarami. Una periarfissaq una ungasissusaa pissanganarpoq qanoq atorluarneqassallugissanersoq. Assersuisip inissilluartariaqarput uani. Aap. Isimmissilluarsinnaasortaqarput. Lykke nammineerluni ilimanarpoq isimmissagaa aamma sakkortoorsuarmik isimmitsisarami. Inissilluarsinnaasarlugulu. Juliette taava. Uu, målmandili eqquinnavilluu. Iserteriaraluarpaa Olga Mikaelsenip. Oo, issiani saateriannera. Piipallattariaqarpaat ulorianartunnguutinnginnerani uani. Illersorniarnermi nukipparujussuarnik atuiniarunarput. Suu. Team 62-iminngaanneersut. Ukua B-67 arsartui inuusoqigamik qasujaassutsimikkut isumannanngitsorujussuupput. Olga Mikaelsen, tassanngaanniit aamma silissinnaavaa. Aamma ukua paarlaattarnerit kædekkaartarnerit taamatut nukiit assigiikannersumik taamatut atortussaassagamikku B-67-ip. Kisianni aamma soorunami uku nukittoortaqarlutik aajuna. Uanili Regina Mathiussen sassarterluarpoq. Anillaqqasimasutut nalilerneqannguatsiarpoq uani. Aap. Regina. Isimmitsillaqqissut arlaqartigisut una pilersoq. Atuutakussavarput dommerit tallini kivissanera, tallini kivippagu. Team timeout. Aap. TM-62. Aamma taanna pissusissamisoorluarsinnaavoq. Ja, ja. TM-62-imut taava una periarfissaq takkuppoq. Qanoq atoriassavarput. Ja. Taanna eqqartorneqarsinnaalluarpoq. Aap. Aki, aki. Imi. Ansaartoqqaarnatsi, ansaartoqqaarnatsi. Kisianni ikiortut saneqalinngaangatsiaq paalitteqitaartoq måliarsinnaasoq qannerani. Nungulaat suli. Muminnittuaaniloortoqqaarniatsi. Suli una. Naattukka. Kia. Soqqarpunga. Iminnaasinnaaningaappa artanittatta tulipaanka. Målmandi. Tuumut aatsaaliagaara. Tuumut aatsaartassagussi. Tuumut iiviittarput tamaat. Hai. Tuumut aatsaarnitsoorput. Tuani aappattassagussi. 2-2 alunnartaaqattaarpaat taamaammat tunuani qimapeeqqissaangatsaavarput. Qa, nungulaat suli. Kia. Gerda Moorupua, Hisitsuarma. Mooleramiguit kisiffigitipallalaarluni. Aap. Tassa 2-0-imut isertitsisuusoq niliuttuaq. Taannaannguatsiarpoq. Naavaraanngikkuni. Nummer qassit 20. Kisianni uani isertitseriarnissorneq tallinik kiveqqavaa. Tassa tunniuteqqaagassaavoq. Aajuna, ala Selina Lyberth asserneqarluarlunili. Ikisiffigeqqusi ikisiffigissanerpaa. Teqeqquaniit TM-62. Sakkortuangatsiartorsuarmik allorneq ataaseq naammattarporluunniit. Taama sakkortutigisumik isimmitsinissaannut. Aamma, aajuna, Måli tuniorujussuarnagit. Niuni aamma tunummoorujussuartaramiuk. Taamaalilluni sakkortoorsuarmik isimmitsisarpoq Uuttuaq. Tassa. Laara. Laarakkut Lililu qatanngutigiipput. Aap. Aap. TM-62 Selina Lyberth periarfissarsiorpoq. Arsamik aallarussigaangat qanoq pisoqalerneranut najummatseqataanangajattarporlu. Suu. Atuaruminaakkami. Ilaanni arsalerillaqqeqigami. Aajuna. Uu, qeqqanut. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Suu. Laara Uuttuaq aamma inissisimalluaraluarami tassani. Kisianni assersuisut taanna. Arnarulunnguaq Qusiasinni arsaq anisippaa. Sinaaniit aamma TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa tikinneqapallanni. Assigiartortut siuaallannerani Selina Lyberth siullinngungajaavippoq uani tunniusseriartoqarnerani. Aamma sungiusaasuat taanna piumasarigamiuk tamarmik tikinneqapallassasut. B-67 sungiusaasuat. Minutsit arfineq-marluinnaariikkattapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. TM-62 tassuuna unamminermi ajugaasinnaagunarpoq tassa semifinalimut angutissaaq. Suli pisoqarsinnaaqaaq. Freja Frederiksen periarfissarsiorpoq. Uunga futsalip tunngaviusumik teknikkikkut sungiunniagassartaasa ilaat, arsaq alunik attorlugu unitsitsisarneq aammalu alunik tangiarlugu nikisiallattarnera. TM-62 arsartuisa arlallit pikkoriffigivaat. Uppisinneqarami Monika Heilmann. Tassa toqqaannaq. Toqqaannaq una iserteriarneqarsinnaassaaq. Monika isimmissillaqqippoq. Nammineq toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Kisianni aamma aajuna illuatungingajaani Freja Frederiksen angitsisooriarnissaminut piareersimasoq. Sakkortoorsuarmik. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aamma attoqqallanneqarpoq, taamaattumik aamma teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitseqqissalluni. Takanna Monika Heilmann piareerpoq. Kiviallalaarlugu tassa saneqqusseriaraluarpoq kisianni atuarluaramiuk. Keraata. Lara Ottuap. Imaluunniit Jakobine Witzel Kittoq. Minutsit arfiniliunnaarput muminnissamut. Freja Frederiksen periarfissarsiorpoq. Kingumut tunniullugu. Illuanut saariallaat taava periarfissarsinialluinnaqqissaarpoq. Skifte Knudsen. Unali aamma ajunngivissumik iserteriagaq. Anni Louise Heimerip asserluarpaa. Pissanganaqaat. Ilaana minutsit tallimaajunnaariikkattapput muminnissamut. Pilissaanga isiginnaangaarama soorlu. Oqaluttuunngitsoq. Minutsit sisamat sekundit 46 amigaataasut arsaq. Team 62-ikkunni anisinneqarsimammat. Takanna Freja Frederiksen B-67-imeersoq ilummut isimmitsereerpoq. Lykke Eldevig. Målmandiminut, målmandia siuarsimavoq. Annaanaveersaaqqissaartariaqarpaa taamatut målimiittuusoq siuaqataassappat. Una måleriarluarsinnaagaluarpoq kisianni. Attorneqarpoq. Aap, attoramiuk. Freja attoqqillannerani tassa Lykke akunnattoorluni. Suu, imatut piaaraluni. Ja. Unitseriavissorlugu attuinerunngitsumik kinguneqartinneqartussaanngilaq kisianni frisparkiuvoq. Isertitsiniarnertik B-67-ikkut iluatseriataassuunikku aamma qiimmaallaatigisussaassagaluarpaa. Ilaana. Kisianni tassa una ippassaq takoriigarput aamma målimiittua Team 62-ip. Team 62 arsamik aallartitsisuussaaq. Anni Louise Heimer aamma isertitsivigiuminaatsorujussuuvoq. Suu ilaana. Aammalu tunuaninngaanniit tassa aqutsillaqqilluni soorlu. Aajuna aamma sassarluarnermiut. Ja. Periarfissannguutileraluartoq. Atornerusarluarpaa. Oqaleraluartunga aamma tunuani nipaaruppiarneq ajorpoq. Aap. Pingaaruteqartorujussuit ilaat arsartut ikiuulluassappata aamma. Aamma nipaarsaarani taamatut sukasaqatigiilluni nilliasarneq isumaqaqigami. Aap. Ajunngivissumik Lykke Eldevig isertitseriaraluarpoq aamma annerusumik. Ja. Asserneqannginnami. Attoqqillanneqarami kisianni. Suu. Taanna iluatsinneqarngajalluinnarpoq taamaalilluni. Tassa avataaninngaanniit sakkortuumik Lykkekkut isertitseriarsinnaasarpoq. Avian Johansen, arsarli annaallugu. Selina Lyberth. Tassami arsalerillaqqit. Sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Team 62 tapersersorneqarluarpaluppoq assut isiginnaartuninngaanniit. Aap. Aana periarfissaq. Tassa Regina Mathiussen uani assorujussuaq. Suu. Sassarterluarpoq periarfissarujussuaq asserluaqalugu. Isumaqartaqaa tassa målmandi unamminermi taamatut. Taanna. Pikkorissut. Målini pingasunik kinguartuugunik ajornakusoortorujussuarmik B-67 inissingajalluinnaqqissaarpoq målimiittortik. Tamatumani qutsavigingaatsiartariaqarpaat. Maajuna. Oppa, la. Tassa periarfissarujussuaq. Maani Louise Heimarip asserluarpaa. Camilla Egede tassani tassa pulammagaalluataaraluarpoq. Suu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundit 39 unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut amigaataasut. B-67 periarfissarsiortut. Team 62 pulammagaanniarnermut ajornartorsiortitserujoorpoq. Soorunami aammami. Suu. Illersortariaqaramiuk målit marlunnik siuaqqanini. Målmandertik siuartissimavaat aamma sakkorsinnaavaa. Atipallattariaqarporli. Kisianni aamma muminnissaq sioqqullugu arsaannerup maanga killiffia eqqarsaatigigaanni anersaartulaarnissaanut periarfissat iluatinnarseqqapput. Aap. Team 62 illersorniarnerminnut kippassuarnik atuigami. Målmand siuar atillugu una ulorianangajappoq. Suu. Inissitsilaqqaarsinnaanngorpoq. Toorutiingajaqattaarpaat. Aap. Målmandip siuaqqatittarnera. Målmandip inissilluaqqaalaarnissaa qeqqa qaangerlugu. Suu. Tassa qeqqa qaangerunerup qanorsuarluunniit arsaq attoqattaarsinnaanngortussaagamiuk. Kisianni soorlu massakkut attoreeramiuk uterteqqinneqarsinnaanngilaq målmandip aatsaat qeqqa qaangerpagu. Juliette Egede. Juliette sakkortuallaanngitsumilli aammali måliuniorlugit. Minutsit marluinnaapput muminnissap muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aajuna periarfissarsingajavikkaluarpoq Lara Uttuaq. Siumooriakkani. Attoqqillanneqarpoq B-67-ermiuni, taamaattumik Team 62 arsamik aallartitsisuussaaq. Minutsip aappaa avillugu. Suu. Amigaataapput. Sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Aamma toraartoraluarpaa, Nielsenillu aamma Regina Mathiussen piareersimavoq. Aldora Mikaelsen aamma takuarpoq qanoq sakkortutigisumik. Suu. Isertitseriarsinnaanersoq. B-67-ermiunit anisinneqarmat sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq, minutsit ataaseq sekundillu arfinillit amigaataapput. B-67-ermiup attoqqillannguatsiarpaa arsaq. Taamaassimagunanngilarli. Aap, uani tassa målmand siuaqqammat. Aap, misilikkaluarpaa. Suu. Takinnanngitsumik. Sekundit 51 amigaataapput. Julia Tvede. Takuneqanngilaq uani naammattaalliortoqaraluarpoq arsaq attorneqarsimasoq kisianni. Suu. Dommerinut marluusunut tamanna ersik pasinnginnami. Uagutsinninngaanniit aamma imatut takujuminaappoq. Sekundit 32 amigaataapput muminnissamut. Målimi saaniit takanna Heini Louise Heimer aallartitsivoq. Mumiliinnarneq qanoq pisoqassava? Iluatsinngilaarpaat. Aamma Josefsen tassani uterluarnermigut. Mumiliinnarmi suli angumerineqarsinnaavoq isertitsinissaq. Taamaattumik piffissap tamaanga killinnerani assersuisut piareersimaqqissaarnissaat pingaarutilerujussuusarpoq. Sekundit. Piffissaliunneqartup sinneri tamaanga naammassipput, nungupput. Tassa muminnermi Team 62 Kulusuminngaanneersoq siuaqqavoq marloraarluni. Isertitaq siulleq Laura Maqip isertippaa, aappaa Lili Uttuamit isertinneqarluni. Kisianni minutsit 20 kingulliit suli pisoqarsinnaaqaaq. Qilanaarnannguarsi minutsit qulit qaangiutereerneranni uku unammisut malinnaaffigeqqinnissaat maanngaanniit nipangerlalaariarluta nangeqqikkumaarpugut.